Materi ajar akidah akhlak untuk Madrasah Sanawiyah kelas 7 disusun oleh Karman Abdul Rohman. Bab ini meneruskan bab ke-1 yang menerangkan tentang akidah Islam. Nah, dalam bab sua ini akan dipresentasikan tentang sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lihat peta konsepnya sifat-sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengertian sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perilaku beriman kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Identifikasi sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukti kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukti kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah yang akan kita bahas dalam presentasi ini. Pertama, pengertian sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1. Sifat, ciri-ciri atau keadaan yang melekat atau menempel pada sesuatu. 2. Zat, sesuatu yang diberi sifat. 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat yang mempunyai sifat-sifat. 4. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala terdiri dari wajib, mustahil dan jais. Kedua, sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1. Wujud, mustahilnya adalah Adam. 2. Qidam, mustahilnya adalah hudus. 3. Baka, mustahilnya adalah fana. 4. Muhalafatul lil hawadisi, mustahilnya adalah mumasalatul lil hawadisi. 5. Qiyamuhu bi nafsihi, mustahilnya adalah ihtiyajuhu li ghairihi. 6. Wahdaniyah, mustahilnya adalah ta'adud. 7. Kudrat, mustahilnya adalah aizun. 8. Iradah, mustahilnya adalah karahah. 9. Ilmu, mustahilnya adalah jahlun. 10. Hayat, mustahilnya adalah mautun. Masih lanjutan dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 11. Samak, mustahilnya adalah summun. 12. Basor, mustahilnya adalah umyun. 13. Kalam, mustahilnya adalah bukmun. 14. Qodiran, mustahilnya adalah ajizan. 15. Muridan, mustahilnya adalah mukrohan. 16. Aliman, mustahilnya adalah jahilun. 17. Hayan, mustahilnya adalah mayitun. 18. Samian, mustahilnya adalah asoma. 19. Basiron, mustahilnya adalah ama. 20. Mutakaliman, mustahilnya adalah abkama. Pembahasan ketiga, arti dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1. Ada mustahil tidak ada. Adapun sifat jais bagi Allah itu, mengerjakan sesuatu atau meninggalkannya. 2. Dahulu mustahil baru. 3. Kekal mustahil rusak. 4. Berbeda dengan makhluk mustahil menyerupai makhluk. 5. Berdiri sendiri mustahil butuh kepada selain Allah. 6. Esa mustahil berbilang-bilang. 7. Kuasa mustahil lemah. 8. Berkehendak mustahil terpaksa. 9. Mengetahui mustahil bodoh. 10. Hidup mustahil mati. Anak-anakku, masih lanjutan dari arti dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 11. Allah itu, mendengar, mustahil tuli. Arti dari sifat jais, yaitu Allah itu, mengerjakan sesuatu atau meninggalkannya. 12. Allah itu, melihat, mustahil buta. 13. Allah itu, berfirman, mustahil bisu. 14. Allah itu, maha kuasa, mustahil maha lemah. 15. Allah itu, maha berkehendak, mustahil maha terpaksa. 16. Allah itu, maha mengetahui, mustahil bodoh. 17. Allah itu, maha hidup, mustahil mati. 18. Allah itu, maha mendengar, mustahil tuli. 19. Allah itu, maha melihat, mustahil buta. 20. Allah itu, maha berfirman, mustahil bisu. Keempat, kita akan membahas dalil sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1. Wujud. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat As-Sajdah ayat 4 dan Al-Quran Surat Al-Isra ayat 54. 2. Qidam. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Hadid ayat 3. 3. Baka. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Ar-Rahman ayat
26-27. 4. Muhalafatul lil hawadisi. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Asy-Syura ayat 11. 5. Qiyamuhu binafsihi. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Ali Imran ayat 2. 6. Wahdaniyah. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Ikhlas ayat 1. 7. Kudrat. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 20. 8. Iradah. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Yasin ayat 82. 9. Ilmun. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Mujadalah ayat 7. 10. Hayat. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 255. Masih lanjutan, dalil sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 11. Samak. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat An-Nisa ayat 148, Al-Quran Surat Al-Isra ayat 54. 12. Basor. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Hujurat ayat 18. 13. Kalam. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat An-Nisa ayat 164. 14. Qadiron. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Ali Imran ayat 26. 15. Muridan. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat An-Nisa ayat 26. 16. Aliman. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Hujurat ayat 16. 17. Hayan. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 255. 18. Samian. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat An-Nisa ayat 134. 19. Basiron. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat Al-Isra ayat 17. 20. Mutakaliman. Dalilnya ada dalam Al-Quran Surat At-Taubah ayat 6. Kelima, kita akan membahas perilaku beriman kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku, perlu kalian ketahui, orang yang beriman kepada sifat-sifat Allah, maka akan nampak kita lihat pada dia dalam kehidupan sehari-harinya, yaitu diantaranya, 1. Dia akan senantiasa menyembah dan meminta sesuatu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Dia akan menjadi orang yang rendah hati, jauh dari sifat angkuh, tidak merasa lebih hebat dari orang lain. 3. Dia akan menjadi orang yang taat beribadah, dan selalu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembahasan selanjutnya, pembahasan ke-6, identifikasi sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kita perhatikan, sifat-sifat 20 bagi Allah itu terbagi menjadi bagian. Apa saja yang 4 itu? Dan mana saja yang masuk ke dalam sifat yang 4 itu? Sekarang mari kita sebutkan satu persatu. 1. Sifat nafsiyah. Adapun sifat Allah yang masuk ke dalam sifat nafsiyah ada 1, yaitu wujud. 2. Sifat salbiyah. Adapun sifat Allah yang masuk ke dalam sifat salbiyah ini adalah qidam, baqo, muholafatu lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi, dan wahdaniyah. 3. Sifat ma'ani. Adapun sifat Allah yang masuk ke dalam sifat ini adalah kudroh, irodah, ilmu, hayat, sama, dan kalam. 4. Sifat manawiyah. Adapun yang termasuk pada sifat ini adalah qadiron, muridan, aliman, hayan, samian, basiron, dan mutakaliman. Anak-anakku, kita masih identifikasi sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang telah kalian ketahui, bahwa sifat yang wajib bagi Allah yang 20 terbagi menjadi 4. 1. Sifat nafsiyah, yang artinya, sifat yang berhubungan dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, sifat salbiyah, yaitu sifat yang meniadakan atau menolak sifat-sifat yang tidak sesuai bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketiga, sifat ma'ani, yaitu sifat yang dapat diyakinkan melalui panca indera atau abstrak. Keempat, sifat manawiyah adalah sifat yang menguatkan sifat ma'ani. Nah, setelah kalian mengetahui pembagian dan penjelasan sifat-sifat yang wajib bagi Allah, kita pembahasan ke-7, sekarang kita akan melihat bukti kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, wujud, adanya alam, pasti ada yang membuat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, qidam, adanya ciptaan, pasti ada terlebih dahulu Sang Pencipta. Ketiga,
Baka, semua benda dunia pasti rusak, tapi Allah Maha Kekal. Keempat, muhalafatul lil hawadisi. Pencipta pasti berbeda dengan hasil ciptaannya. Kelima, qiyamuhu bi nafsihi. Allah tidak butuh manusia atau apapun. Keenam, wahdaniyah. Tidak mungkin ada dua sopir dalam satu mobil. Ketujuh, kudrat kekuasaan. Allah tidak terbatas. Kedelapan, iradah. Kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak terbendung. Kesembilan, ilmu. Pengetahuan Allah tidak terbatas. Kesepuluh, hayat. Semua makhluk pasti mati. Allah Maha Hidup. Masih lanjutan dari bukti kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke-11, Sama, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mendengar tanpa batas dan jarak. Ke-12, Basor, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha melihat tanpa batas dan jarak. Ke-13, Kalam, adanya Al-Quran bukti Allah Maha berfirman. Ke-14, Kadiron, Allah Maha Kuasa melebihi kekuasaan makhluknya. Ke-15, Muridan, kehendak Allah tidak ada yang dapat menghalangi. Ke-16, Aliman, Allah Maha mengetahui segala hal tanpa terkecuali. Ke-17, Hayan, Allah Maha hidup dan akan tetap hidup, kehidupan Allah tak terbatas. Ke-18, Samian, Allah Maha mendengar segalanya tanpa keterbatasan ruang dan waktu. Ke-19, Basiron, Allah Maha melihat segala yang nampak dan rahasia. Ke-20, Mutakaliman, Allah Maha berfirman. Al-Quran bukti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak ANAKU, sekarang kita sampai ada rangkuman materi ini. Pertama, macam-macam sifat Allah, sifat wajib, mustahil, dan jais. Kedua, sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat yang pasti atau layak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketiga, sifat mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat yang pasti tidak ada atau layak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat, sifat jais bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat yang boleh ada dan tidak ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelima, identifikasi sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada 4, nafsiyah, salbiyah, mani, dan manawiyah. Penutup, anak-anakku, sekian untuk pembahasan pada kesempatan ini. Semoga kita semua dapat memahami, mengidentifikasi, menganalisa serta dapat menerapkannya dalam kehidupan sehari-hari. Terima kasih. Mari kita akhiri pembelajaran ini dengan ucapan Alhamdulillahirrohbilalamin. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Dosen Dr. Ali Muhdi, SPD, I, MSI.